Hallelujah. Amen. That is why Paul said, mna ndityhafile kulapho ndinamandla khona. Because utyhaba kwam kwehla kwam. Amen. Kanti wenyama kaThixo. Amen. Hallelujah. Amen. So ubuncinane bakho, ubukhulu bakho, uYesu wathi xa bebuza nabayi-12 uba ke ngoku njengoba Yesu uzawuhamba wena, ngubani uzosiphatha njengoba wena uzawube ungekho? Wathi uYesu, omncinci apha kunonke nguye ongaphezulu kunanonke. Amen. Hallelujah. Amen. Yabe ingulo evuma mayibe ndimo ozangaphambili umkaka Yesu, mayibe ndimo ozalawula abanye umkaka Yesu, mayibe ndimo ozoba yintloko apha kum. Wathi uYesu, lo ungaphantsi konani nonke. Amen. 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 Wengasho ukuthi ongaphansi ngokolwazi, ongaphansi ngokweminyaka, wechaza ozithobileyo apha kuyo, babelingana, abefana, abegcotywe kunye, abebizwe kunye, abethunywe kunye, abehamba noYesu Kristu kunye, befundisa into eyi-one bonke. Amen. That means abelingana abantu. But wathi omncinci apha kuyo, haleluya, kanti wefuna utheni? Ozithobayo apha phakathi kwabo, ibe nguye.